Þriðja lið útsendradagsskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks að setja Miklubraut og Hringbraut í stokk og til máls tekur borgarfulltrúi Júlíus Viðar Ingason. Forseti, það ágætt að hefja umræðu þetta tiltekna mál núna í framhaldi af þeirri umræðu sem fór fram hér loftslagsráðstefnuna í París. Þetta eiginlega mál sem varðar fyrst og fremst loftgæði þeirra sem búa nærri þeim stað á Miklubrautinni sem liggur næst byggðinni í hlíðunum eins og menn þekkja væntanlega. Það hefur gegnum tíðina þá hefur þetta mál verið nokkuð til umræðu en hefur legið í láginni og það ástæðan fyrir því að við teljum ástæðu til þess nú að fara að taka þau upp að nýju og hefja umræðu og vonandi ákvarðanir hér á þessum fundi varðandi framhald þess. Það vill svo til að þetta mál hefur verið eiginlega á borði ýmissa sem komið hafa hér nærri borgarmálunum í tímans rás, meðal annars borgarstjóra sem nú fjarstaddur því miður. En þegar hann var formaður umhverfis- og skipulagsráðs stóð hann fyrir ráðstefnu samgöngumál árið 2005 reyndar, þar sem þetta mál og mörg önnur voru til umræðu. Og þar kom nú svolítið óvart en þar kom Gunnlaugur Kristjánsson, þáverandi framkvæmdastjóri hjá Íslenskum aðalverktökum, fram með hugmynd sem hann brýtaði á fundinum og ítrekaði síðan að stokkur á Miklubraut, umferðarstokkur, gæti verið fjármagnaður af Íslenskum aðalverktökum enda gerir þeir þá ráð fyrir því að þeir geti komið nýjum lóðum á þetta sama svæði. Þetta mjög áhugaverð hugmynd. Og Gunnlaugur hefur ekki sett þetta fram í neinu óðagoti, hann hefur hugsað málið. Og við sjáum það ef við hugsum þetta svolítið, lokum augunum og aðeins svona ímyndum okkur þetta svæði, við séum nú fugl þarna fyrir ofan. Það sjáum við það að með því að setja stokk á Miklubraut og taka annan veghlutan af, svipað og gert var á Hringbrautinni sem var áður 4 akreina braut, gamla Hringbrautin við Landspítalann. Þá skapast stórt svæði nær Klambratúni. Stórt svæði sem bara mjög áhugavert svæði til uppbyggingar. Og svo gata sem eftir yrði þegar stokkurinn hefur verið settur þarna niður undir jörðina, undir yfirborð jarðar. Það eru fínar lóðir sem standa bara við Borgargötu. Það verður Miklubrautin, verður Borgargata á þessu svæði, svona svipað Eskihlíð sem þarna rétt hjá. Það sem ekki náttúrulega fram og tilbaka. En strætó verður kannski einhverja leyti fyrir ofan og einhverja leyti fyrir neðan og í stokknum. Þá hefur sú byggð sem þarna verður rísa, hún mun eiga náttúrulega bara bakgarðinn verður Klambratún til dæmis, sem náttúrulega mjög æskilegt og örugglega ágætt að búa þar. Þetta hefur sem sagt svona ýmsa kosti, þannig að ég ætla að biðja borgarfulltrúa að hugsa það aðeins. Þetta ekki bara að setja umferð í stokk og allir geti ekið áfram og hafi ekki áhrif á það sem nær sér liggur. Þetta hefur líka áhrif á byggðina og það ágætt að þétta byggð þarna. Það alveg pláss til þess með þessum hætti. En það fleiri kosti. Það til dæmis þá kosti að fari stokkurinn eins og gert hafði verið ráð fyrir árið 2008. Það kom fram tillaga þá sem byggð var á miklu samráði við íbúasamtök, hverfisráð og allar flokka. Þá kom fram tillaga það að stokkurinn færi niður á milli Rauðarárstígs og Snorrabrautar og hann kæmi upp fyrir austan gatnamót Kringlumýrarbrautar og Miklubrautar. Og þeir sem eiga síðan erindin í Engihlíð, Reykjahlíð, Lönguhlíð, Stakkahlíð og svo framvegis, þeir aka ofanjarðar og fara þannig inn í göturnar. En með þessum móti er þá stokkur komin undir tvenn stór gatnamót. Það að segja gatnamót Lönguhlíðar og Miklubrautar og gatnamót Miklubrautar og Kringlumýrarbrautar. Og þar með erum við eiginlega komin með nýja útgáfu af mislægum gatnamótum og umferðin sem að fara úr austri hluta borgarinnar og vestur eftir, eða öfur átt sem yfirleitt á kvöldin og menn þekkja það sem eiga þarna erindi á þeim tímum dagsins sem það snertir, að þá þarna gríðarlega erfið umferð og fer hægt yfir, en með þessu móti auðvitað mun hún líða áfram miklu hraðar.
Og það eins og borgarfulltrúinn Halldór Halldórsson kom inn á áðan, að það þetta flæði umferðarinnar sem að skiptir máli vegna þess að þegar umferðin flæðir án þess að þurfa að stöðva við ljósastíð, gatnamót eða af einhverjum ástæðum, þá eyða bílar minnstu eldsneyti og þar af leiðandi mengun losun gróðurhúsalofttegunda minnst og þess vegna höfum við að því hag að geta komið umferðinni þannig fyrir niður í stokk að hún geti flætt meira og minna átakalaust í gegnum þetta svæði. Það nú svo að þegar ég fór að flétta í þessu og skoða þau gögn sem eru tiltæk, þetta það vinur minn Google sem að hjálpa mér við það allt saman, þá sé ég það til dæmis hér að ég myndist á borgarstjórann sem að sagði hérna áðan að hann væri mjög hrifinn af þessari lausn, sagði það sem sagt á þessum fundi sem ég var að vitna til hérna rétt áðan, þar sem að hann taldi að Stokkalausnin hefði gríðarlega mikla kosti og ég get nú lesið það upp, en vil þó byrja á að lesa hérna það sem að borgarfulltrúinn Svandís Svavarsdóttir sagði þegar hún átti fund með íbúum þriðja hverfis, það að segja íbúasamtökum Hlíðanna, þetta mál. Því þar sagði hún, samkvæmt því sem fram kemur í aðalfundargögnum frá þessum samtökum, með leyfi forseta, sagði hún að stokkar á Miklubraut séu forgangsmál. Þá hún formaði sem sagt skipulagsráðs á þessum stutta tíma sem að 100 daga meirihluti var hér við völd. Hjá nýjum meirihluta í borginni þessi framkvæmd forgangsatriði því hún íbúavæn framkvæmd og gerð til að bæta lífsgæði íbúa í hverfinu. Hlíðarnar verði loksins sameinaðar í eitt heildstætt hverfi. Þetta sagði nú Svandís Svavarsdóttir, þáverandi borgarfulltrúi á þessum fundi með íbúum 22. nóvember 2007. Þannig að eitthvað hefur þetta nú svona, getum við sagt, verið nokkuð góð sátt þetta mál. Og það segir við líka hérna að Dagur B. Eggertsson, hann sem sagt segir líka með leyfi forseta, hann telur sem sagt að hérna höfum lýst vel á þær hugmyndir sem færa stofnbrautir í stokka og minn betur en á ýmis mislæg gatnamót og aðra lausnir sem eiga kannski ekki heima í blómlegum íbúðahverfum eða í miðborginni. Með stokkum hægt að bregðast við því að umferð yfirborði sé einfaldlega orðin of mikil til að hægt sé að vera með góð íbúðahverfi og þó að slíka framkvæmdir séu vissulega dýrar kemur á móti að meira byggingamagn fæst betri íbúðahverfi og ekki síst aukin lífsgæði fyrir íbúana á svæðinu. Og þetta les ég nú bara svo að borgarfulltrúar hér í meirihlutanum fyllist ekki óöryggi og viti ekki hvert þeir eiga að stíga, að hér hefur minnst að kosti í eina tíð fólk úr þeirra flokkum lýst yfir áhuga á Stokkalausnin og ég vona að svo verði hér og nú líka. Og þá sérstaklega með tilliti til svona þess sem að íbúarnir hafa verið að segja. Og ég kannski minnist á það því það er ekki hægt að sleppa því að fulltrúar íbúasamtakanna komið mjög harðorð mótmæli við uppbyggingu Landspítalans. Og þeir skiluðu inn ákaflega góðri og langri athugasemd. Það var eiginlega greinargerð frekar en athugasemd við deiliskipulag og verklýsingu Landspítalans og uppbyggingu þar. Og kröfðust þess þar að það yrði gerður stokkur, það væri mótvægis aðgerðir í samgöngumálum í umferðinni til þess að það væri bara lífvænlegt þarna á þessu svæði. Þetta er algjörlega í samræmi við þær bókanir okkar afstöðu í þessu máli á þeim tíma og íbúasamtökin gengur lengra heldur en bara að senda frá sér slíkar athugasemdir og slíkar greinargerðir sem voru ákaflega vel unnar, eða fræðilega gerðar. Þau sendu samskonar mótmæli til ráðherra, tveggja ráðherra. Nú höfum við verið að fjalla í umhverfis- og skipulagsráði undirgöng undir Miklubraut frá til dæmis Hlíðasvæðinu yfir á Klambratún og svo reyndar ofar líka nær 365 miðlum og við sjáum það náttúrulega ef að gerðu verður stokkar við svæði þá þurfum við ekki að fara í þessi undirgöng og þurfum ekki að fara í þann kostnað sem að þeim er samfara af því að fólk auðvitað mun þá bara ganga yfir þessa stokkin eins og hann sé bara ekki til. Og
og þannig verðum við eiginlega að líta á þetta bæði það að við fáum út úr þessu tvenn gatnamót sem þá orðin neðanjarðara hluta og sömuleiðis fáum við góða gönguleið þarna yfir þessi svæði. Nú áhugavert að velta fyrir sér hver arðsemin að þessu og áhugavert að velta fyrir sér hver kostnaðurinn verður af þessu. Það til margar skýrslur. Kannski elsta skýrslan sem maður hefur verið að flétta frá Vegagerðinni frá 2003, 2004 en það var margir verið að taka þetta saman og velta þessu fyrir sér. Elsta skýrslan frá 2003 reyndar miðar að einhverjum 3 hæða gatnamótum við Kringlumýrarbraut Miklubraut, eitthvað sem að bara íbúar sögðu nei takk við og það eiginlega ástæðan fyrir því að farið var í það að leita samráðs það með hvaða hægt var að bæta bæði loftgæði í hverfinu og sömuleiðis að koma að viðunandi flæði umferðar í gegnum þau gatnamót sem að þarna eru. Og við skulum hafa það hugfast að þessi gatnamót Kringlumýrarbraut Miklubraut eru sennilega næst hættulegustu gatnamót, 3. hættulegustu gatnamót á landinu. Hættulegust eru þau sem eru við Grensásveg og Miklubraut og síðan Háleitsbraut Miklubraut og svo koma þessi gatnamót. Og eins og framkemur í þessu skýrslu meira minna að þá auðvitað eykur það umferðaröryggi og öryggi gangandi og hjólandi að gera mislæg gatnamót og þá ekki síst kannski með þessum hætti sem að þarna verið að leggja til. Og við erum ekki að leggja til annað en að þetta mál fari í ákveðið ferli. En ég held að þegar menn líta á arðsemi og það auðvitað það sem umferðarsérfræðingar gera, þá verðum við líka að horfa til einmitt slysana. Við verðum að horfa til þess hvað við erum að gera til þess að koma í veg fyrir slys. Það arðbært. Við verðum líka að koma að taka inn í slíkt arðsemismat hvað við erum að bæta heilsufar fólks, ungra og aldna. Það líka arðbært. Og við verðum líka að taka inn í reikningin að þarna erum við að auka möguleika fólks að nýta sér aðra samgöngumáta heldur en bara bílinn vegna þess að það náttúrulega hættulegt að til dæmis að hjóla og ganga þar sem að mikil bílaumferð og það arðbært. Og við verðum auðvitað líka að horfa lengra fram í tíman en bara fram til næstu áramóta eða gerð næstu fjárhagsáætlunar. Við verðum að horfa miklu lengra fram í tíman heldur en það. Og við verðum auðvitað líka líta til þess að það auðvitað ríkið, það Vegagerðin sem að kemur að þessum kostnaði en það okkar væntanlega, en þetta auðvitað eftir að semja, okkar að skipuleggja. Og þannig stýra uppbyggingu slíkrar framkvæmdar sem að kannski verður þá svona stærsta samgöngu mannvirkjagerðin hér í Reykjavík í mörg undanfarin ár. Ég segi því miður, Reykjavíkurborg hefur eiginlega liðið fyrir það að hér hafa framkvæmdir staðið í stað og sumstaðar farið í heldur óheillavænlega átt miðað við það sem að væri svona best hægt að gera. Nú, ég ætla ekki að fara mikið nánar út í þetta. Forseti, ég boða bókun þetta sem ég ætla að kynna þá bara rétt á eftir. Ég vonast til þess að hér komi einhverjur upp og lýsi sínum skoðunum að þessu og við getum kannski aðeins skipta skoðunum með þetta en fyrst og fremst vonast ég til þess að menn sjáu það úr öllum flokkum að þetta gott mál. Þetta gott mál fyrir Reykvíkinga og kannski fleiri en þetta auðvitað fyrst og fremst hagsmunamál, ætti að vera forgangsmál hjá okkur en hagsmunamál fyrir íbúa hlíðana. Þetta hagsmunamál heilsufarslega séð, kannski ekki síður þetta nú bara fjárhagslega. Við getum rétt ímyndað eitthvað hvað hlíðarnar verða miklu verðmætari og miklu elskulegri að fara þegar að umferðin verður svona stillt og ljúf þarna í næsta nágrenni. Rætt þetta í bili. Borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson hefur lokið máli sínu. Þá Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi næstur á mælendaskrá. Já, forseti og ágæta borgarstjórn úr því að borgarfulltrúin Júlíus Vífill þurfti endilega að hnýta í fyrirkomulag umferðarstýringar síðust ára og þá verði ég að svara því og bendunum á að hér hafa átt sér stað mikla breytingar í átt til þeirrar grænu framtíðarsýnar sem var tekin til umræðu hér í 3 klukkutíma.
og það verður þessi framtíðarsýn sem lýst þegar verið að ræða hvernig hægt að bæta hér loftgæði í borginni, minnka losun gróðurhúsalofttegunda í borginni sjálfri. Og það voru fyrst og fremst þessi áhersla í skýrslu sem var getið, nýrri skýrslu grænu leiðirnar og mildu leiðirnar, eiginlega svolítið versus gráu leiðirnar. Og það snúa sem sagt það að auka og efla vistvænar samgöngur, efla möguleika hjólandi vegfarenda, gangandi vegfarenda og þeirra sem að kjósa að ferðast með almenningssamgöngum. Og það hefur einmitt verið unnið mikið starf í þessu. Á því árið sem að nú að líða voru settar 380 milljónir í hjólreiðasamgöngur. Og það raunar verið að fylgja hjólreiðastefnu sem að Sjálfstæðisflokkurinn átti dálítið mikinn heiður að það var sett hér árið 2010. Og þar var reiknað með að það yrðu gerðir hér hjólastígar 10 kílómetrar á ári, 100 kílómetrar á 10 árum. Og það var öllum ljóst að þetta myndi kosta gríðarlega mikið fé. Og það var líka öllum ljóst að það ekki til endalaust af fé, heldur þyrfti þó forgangsraða í þá vistvænna samgangna. Þannig að ég að því leyti aðeins hissa á að heyra þennan dóm yfir liðin ára, því það einhverju leyti dómur yfir eigin ákvörðunum Sjálfstæðisflokksins. Ég vil líka bæta þau við að það hefur unnið hér merkilegt starfi að koma upp forgangsreina stefnu fyrir strætó, þannig að strætóin geti keyrt einmitt viðstöðulaust í gegnum byggðina. Og þá má kannski segja að stefnan undanfarin ár hafi mótast af því að greiða sem mest fyrir strætó með forgangsreinum, að því að eitt strætó tekur 50 manns eða 80 manns í sumum tilvikum. Og svo ég vitni nú enn og aftur í borgarstjórann í Bogota sem að sagði að í borg þar sem ríkir jafnræði að þar ætti eitt strætó að fá jafnmikið pláss sem tekur 80 manns og eða 80 sinnum meira pláss heldur en eitt bíl með einu farþega, ef allir að fá sama plássi í borginni. Þannig að ég hafnaði algjörlega að hér hafi einhvern veginn verið unnið með að metnaðarleysi og með hangandi hendi. Þvert á móti, það hefur verið haldið uppi hér stefnu sem mörkuð í aðalskipulaginu, sem mörkuð í umhverfis- og auðlindastefnunni, sem mörkuð í skýrslunni frá 2011 aðgerðaráætlun í orkumálum borgarinnar og þannig geti ég lengi talið. Í nýrri hjólreiðastefnu og svo framvegis. Að því sögðu vil ég segja það og benda á það að það alveg rétt að það opnað fyrir þann möguleika, að gert ráð fyrir þeim möguleika að Miklabraut og ákveðnum parti sé sett í stokk. Ég tel að það geti alveg vel komið til greina en að það þarf að skoðast mjög vel og að því að ég tel að við þurfum að skoða það alveg nákvæmlega hvernig við ætlum að forgangsraða því takmarkaða fjármagni sem að fer í umferðarmannvirki hverju sinni. Ég minni líka á svæðisskipulag, nýtt svæðisskipulag fyrir höfuðborgarsvæðið og borgarfulltrúinn Júlíus Víll Ingvarsson þekkir það mjög vel af því að hann á sæti í þessari nefnd. Þar var unnin mjög nákvæm sviðsmyndagreining varðandi framtíðarskipulag umferðarmála á höfuðborgarsvæðinu og niðurstaðan þar var svo að eina raunhæfa leiðin til þess að ná árangri, það að segja eina raunhæfa leiðin til þess að koma í veg fyrir að umferðarvandamálið hér í borginni verði óviðráðanlegt á næstu 30 árum, að leiða inn kerfi sem að geri það verkum að miklu stærra hlutfall höfuðborgarbúa muni í framtíðinni nota almenningssamgöngur, muni í framtíðinni nota vistvænar samgöngur
og búa líka aðeins þéttar þannig að leiðin á milli manna, leiðin frá heimili að vinnustað sé styttri. Það líka algjörlega þvert ofan á allt sem að allar þær skýrslur sem verður unnar í sambandi við hvernig þetta gera borgina vistvænni og betri og grænni, að halda því fram að það sé svona mikilvægt að skapa sem greiðasta umferð bílana. Það þetta á móti eðli í borg að bílaumferðin seytli í gegnum borgina. Göturnar í borgunum eru svo háræðanett og þannig seytlar umferðin í gegnum þær. Þau eru komin út fyrir borgina, að þá eðlilegt að menn geti gefið í, að því að þá engin byggð hvorki til hægri né vinstri. En þannig að sem sagt ég hef miklar efasemdir ákveðnar forsendur sem voru nefndar hér áðan, en ítreka það að það opnaða möguleiki í aðalskipulaginu að þetta verði gert. Það þarf að ræða það mjög gaumgæfilega og nákvæmlega. Og að lokum vil ég minna á það að í umhverfis- og skipulagsráð samþykkti deiliskipulagstillögu fyrir Miklubraut á svæðinu milli Rauðarárstígs og Lönguhlíðar sem að gera ráð fyrir því að Miklubraut og þeim kafla einmitt næst íbúabyggðin í hlíðunum sé breytt þannig að hún fái meiri borgarbrag, það sé búin til sérstök forgangsrein fyrir strætó sem að keyra í austurátt. Akreinum hnikað aðeins til norðurs, það eru settar hljóðmanir eða réttar að sagt hljóðveggir sitt hvor megin, gróður og miðeyju og þannig að með því móti verður gatan gerð vistlegri, borgarlegri, borgarvænni. Og ég tel að í framhaldinu því sé mjög eðlilegt að það verði farið í það að lækka hraðan á þessum kafla Miklubrautar og ég minni á það líka ef við erum að tala mengun og hávaða að þá eru líka til leiðir sem að við ættum allavega að íhuga þangað til að stokkurinn kemur og ef hann þá kemur. Það sem að skapa fyrst og fremst hávaða eru dekkjahljóðin í bílnum þegar bíllinn komin yfir 55 km hraða. Þá það orðið yfirgnæfandi hávaði, meiri hávaði en mótor. Það skiptir líka miklu máli hvort að bílar keyra á nagladekkjum ekki upp á hávaðasköpun og auðvitað skapar hraðinn líka meiri menguna því að þá þyrlast ryk meira upp á götunni. Þannig það hægt með ákveðnum aðgerðum líka að ná heilmikrum árangri í því að minnka mengun á Miklubraut. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og þá hv. borgarstjóri næstur á mælendaskrá. Það ansvaraði. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, þetta er heilmikil tillaga sem hér liggur fyrir. Svolítið sem að kárahnjúkarlega náttúrulega. Þetta er risaframkvæmd til að bjarga afmörkuðu svæði. Það sem kannski það sem að þetta hefur náttúrulega verið rætt oft og ég ætla nú ekki að slá þetta út á borðinu sem neina vitleysu svona í einni hendingu. Ég hef bara ekki forsendur til þess sko. En það er auðvitað eins og kom fram í máli borgarfulltrúa Hjálmars Sveinssonar þá auðvitað sannleikurinn sá að það eru ýmsar aðrar leiðir færar til að ná sama eða svipuðu marki og markmiði. En það sem að vekur aðeins spurningar hjá mér svona hugsanahátturinn eða raun og veru svona hugmyndafræðin að baki tillögunni. Hann auðvitað þessi hugmynd að
að við erum með ákveðið ástand, í þessu tilviki mikla umferð bíla, og við ætlum að viðhalda því hvað sem tautar og raular. Það hvort sem að það á við svifryksmengun og hávaðamengun í hlíðunum eða gagnvart loftslagsbreytingum með öðru slíku. Við þurfum einhvern veginn að sveigja okkur í átt að geta viðhaldið núverandi ástandi. Þetta svona íhaldssemi dálítið mikil. Og þarna raun og veru kemur ekki fram neinn áhugi eða vilji til þess að gera breytingar á ákveðnum lífsháttum, aðlaga sig að ákveðnum aðstæðum með öðru en því að bara einhvern veginn fara í svolítið svona stórkallalega framkvæmdir. Hins vegar eins og ég segi, þá treysti ég mér ekki til að afskrifa þetta sem einhverja vitleysu, þessa tillögu svona 1, 2 og 3. Og ég held að sjá allir í hendi sér að það þarf að skoða miklu betur hvort að þetta eitthvað vit í þessu, hvort þetta raunhæft, hvað næst fram með þessu, hvort það mætti ná því á annan hátt og svo framvegis, með kannski miklu ódýrari lausnum, mætti ná svipuðum umhverfisgæðum eða hvað sem er. Þannig að ég held að sé nú langt skynsamlegast að við leyfum nú aðeins að lifa þessari tillögu, þannig að ég geri það að tillögu minni hér að við vísum þessari tillögu til borgarráðs sem að meti það svo hvar sé best að afla frekari upplýsinga framhaldið. Takk fyrir. Háttvirtur borgarstjóri hefur lokið máli sínu og þá Áslaug María Friðriksdóttir, borgarfulltrúi, næst á mælendaskrá. Forseti og borgarfulltrúar. Mig langar bara aðeins að fara yfir þá umræðu sem hér hefur orðið við þeirri tillögu sem við leggjum hér fram, sem að fara aftur yfir aðdraganda þessari tillögu, þá var hún auðvitað í heilmikilli umræðu hér fyrir nokkrum árum og í raun og veru komin í ákveðna pólitíska sátt eftir miklar umræður og mikla skoðun og mikið samráð. Það var orðin pólitísk sátt þessa tillögu og það var líka orðin komið sátt við íbúa. Því miður náði þetta nú ekki fram að ganga vegna hrunsins og því að ekki bara í raun og veru allar framkvæmdir voru settar í frost. En nú þegar maður lítur öxl þá þetta eiginlega sú framkvæmd sem upp úr stendur sem sú nauðsynlegasta framkvæmd sem við ættum í raun og veru að vera að horfa til vegna ástandsins í samgöngukerfi borgarinnar. En eins og við gerum okkur fyllilega grein fyrir, held ég öll, að það verður að bæta og við getum náttúrulega engan veginn tekið undir það og við viljum fara að endurskoða þá tillögu sem hér var í ákveðinni pólitískri sátt nú, þá þýðir það alls ekki það að við séum ekki sammála því að við þurfum að hvetja fólk til þess að hjóla meira eða ganga meira eða við viljum ekki fjölga ferðum án bíla. Við teljum hins vegar að viðunandi ástand núna í hlíðunum og einmitt þarna á þessu svæði sé ekki nógu gott og verði ekki nógu gott þrátt fyrir að við höldum áfram að nýta þær aðferðir sem við höfum verið að gera. Og við styðjum algjörlega. Hér var líka gripið til þess að það væri ekki til fé og við getum ekki fjármagnað þetta sem alveg rétt. Ég held að sjálfsögðu þarf að skoða það, hvernig, það alveg klárlega ljóst að það ekki til fé fyrir framkvæmdina í borgarsjóði eins og ástandið í dag, en það vel hægt að horfa til annarra leiða og við þurfum nú ekki að fara langt til þess að skoða þær og hér hendi ég nú bara fram að það sé hluti af okkar tillögu. En til dæmis í Noregi bara farið, eru
svona stór manngöngu, samgöngu mannvirki fjármagnum á ýmsan hátt. Þar til dæmis held ég skylda fyrir alla bíla að hafa einhvers konar örflögur eða einhvers konar kort sem eru í raunum, eigendunum skylt að setja í bílana, þannig að það einhverjir nemar sem nema í raun að veru hversu oft fólk fer í gegn, og það tekur þátt í fjármögnun verkefnisins. Þetta eitthvað sem ég finnst við mættum alveg skoða og sjá hvort það væri í raun að veru einhver fótur fyrir að nýta eða ræða. Menn nú veit ég ekki hvort að það yrði í einhverju sátt, en ég myndi gjarnan vilja að við færum í þá skoðun líka. Eða þá að bara til þess að raun og veru meta einhvern veginn, hversu oft það er hægt að setja bæði gólf og þak og ræða það á allan hátt. En hér allavega talsvert tækifæri, held ég, fyrir okkur til þess að í raun og veru bara draga úr þeirri loftmengun sem á sér stað í miðborginni bara hvernig degi. Það svo að fólksbíl sem fer þar í gegn nú, hann eyðir 350% meira heldur en að gerir ef hann ekur austur fyrir Grensásveg. Þar sem hann getur ekið lengur á jafnari hraða. Og við þurfum líka að vinna því, þó auðvitað, ég skil það alveg að við viljum vinna að fólk noti frekar aðra samgöngumáta, þá megum við samt ekki bara loka augunum fyrir því að svona staðan í dag og fólki mun fjölga. Fólki mun fjölga og verðum áfram með þessa bílaumferð, þó að þeir sem bætast við munum vonandi taka og velja aðra leiðir, auðvitað vonust við til þess. Það hins vegar liggur alveg ljóst líka fyrir að það mun aukast við álagið vegna fyrirhugaðrar uppbyggingar Landspítalans og þetta alveg, ég held að við séum algjörlega á réttum tíma að fara að skoða hvort að við getum með einhverjum hætti farið í þessa framkvæmd. Mér svolítið leiðilegt að heyra tónin í ræðu borgarfulltrúar Sigurðar Björns Blöndals, þar sem hann talar að þessi tillaga sé eitthvað káranhjúkaleg og eitthvað risatillaga, því ég held hún sé það ekkit endilega. Og bara, minnst bara leiðilegt að heyra hann að tætta svona niður, þó að hann hafi svo byggt hann upp á ný og sást vilja skoða hana og ekki svona dreigið tilbaka orð sín, þá finnst mér þetta bara ekki rétt hjá honum og þetta er ekkit, sko það sem í raun og veru of jafnvel öfgafullt þá á móti að horfa ekki á að við þurfum líka að bæta bílaumferð þó að við viljum gera hitt. Við getum ekki algjörlega bara einhvern veginn látið sem bílaumferð sé ekki til þó að við viljum að sjálfsögðu hvetja til vistvænna samgangna og því að fjölgun ferða verði með öðrum hætti en á bíl. Þetta eins og ég sagði og vil bara undirstrika, gríðarlega mikið loftslagsmál. Þetta það. Og ég held að á einhvern veginn mjög góðum tíma að við förum bara að skoða það og láta meta þá. Fáum þá bara sérfræðinga aftur til að skoða þessar tillögur, velta þeim fyrir sér og koma með ný gögn í málið, því að við ættum ekki að vera svo langt frá því að ná pólitískri sátt með málið eins og við gerðum fyrir 8 árum síðan. Þannig að ég held að það sé algjörlega vel þess virði að reyna og ég fagna því mjög að borgarfulltrúarnir sem hér hafa talað áður telja að sé ástæða til að skoða tillöguna enn frekar. Það borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir loki máli sínu og það einn borgarfulltrúi óska eftir því að veita ansvar við ræðu borgarfulltrúans og það Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Já, forseti og ágæta borgarstjórn, það nú varla að kalla þetta ansvar en ég ætla aðeins bara út af því sem kom fram með bílaumferð þá það náttúrulega þannig að sko 75-6% allra ferða í borginu eru farnar á bíl.
sem út frá mörgum sjónarmiðum, bæði hvað varðar allt plássið sem einn bíl tekur, sem yfirleitt bara með einni persónu. Þetta gríðarlega pláss, auk marg umræddar mengunar, mjög óhagstæður ferðamáti, af því að það hlutverk gatnakerfisins í borginni ekki að flytja járnhylki á milli staða heldur fólk og vörur. Þannig að þessi borg algjörlega dómineruð af einni tegund ferðamáta. En ég líka sammála því sem borgarfulltrúinn sagði að ég held að það séu orðið miklu styttur á milli okkar í þessum málum heldur en var kannski einhvern tímann í fyrndinni. Og ég tek undir það að í samtöfu við þessa stokkalausn eða stokkahugmynd eða hvað sem að kalla það, þá þarf bara að skoða það mjög nákvæmlega. Það borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson, lokið við það að veita andsvar og þá borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir næst á mælendaskrá. Forseti, góðir borgarfulltrúar, langar aðeins að blanda mér í þessa umræðu. Ég styð það heils hugar að málinu verði vísað til borgarráðs og fari í skoðun á vettvangi borgarinnar. Þó vil ég segja að tilvísanir í ræður frá 2008 eru tilvísanir í ræður frá svipuðum tíma og stærsta kosningamál Framsóknarflokksins var Vatnsrennibrautargarður í Úlfarsárdal og fjölgun einbýlishúsalóða og mislæg gatnamót á Kringlumýrarbraut og Miklubraut voru stærsta kosningaloforð eða stærsta hagsmunamál borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Það var annar tíðarandi, það var ekki nærri eins mikil þekking á umferðarmálum og áhrifum umferða, útblæstri, loftslagsbreytingum og svona get ég endalaust talið. Þannig að það að stokkur hafi einhvern tímann verið forgangsmál í huga Vinstri grænna þýðir ekki endilega að það sé forgangsmál í huga Vinstri grænna í dag. Engu að síður, ég ætla ekki að setja mig upp á móti því að þetta verði skoðað. Mér finnst þó mikilvægt, ef að það á að skoða þetta mál, að þá þurfum við að skoða fleiri kosti. Hvaða aðra hluti við getum gert til þess að bæta umhverfið í hlíðunum. Væri til dæmis mögulegt að byggja upp að götunni, hægja á bílaumferð, koma á fleiri forgangsakreinum í báðar áttir og þannig gera umferðina þarna og einhvern veginn umhverfið allt manneskjulegra. Ég er ekki viss að það myndi hafa neitt síðri áhrif endilega á útblásturinn ef við tölum hæga en jafna bílaumferð, miklu frekar heldur en þessa kippi sem eiga sér stað þegar fólk alltaf að taka af stað og fara hraðar, hægja á sér og auka hraðan með svona tiltölulega stuttu millibili. Þetta er eitthvað sem mér finnst mikilvægt að verði það skoðað á sama tíma. Það eru margar lausnir til og svo ég vitni aftur í París að þá tók ég sérstaklega eftir því að gatan sem við borðuðum við síðasta kvöldið og það breiðgata sem ég man ekki hvað heitir. Það eru tvær akreinar sitt í hvora áttina. Þar á milli eru svo tvær akreinar fyrir almenningssamgöngur, þannig að þetta 6 akreina gata í mjög huggulegu borgarumhverfi þar sem að fólk lappar yfir algjörlega án þess að vera hrætt. Bílarnir keyra tiltölulega greitt en þeir keyra hægt. Þetta eitthvað sem að mér finnst algjörlega eðlilegt að við skoðum og ég veit ekki betur en að hugmyndir úr hverfiskipulagsvinnunni hafi sýnt bara svolítið huggulegt umhverfi þarna með byggingar á báða vegu þar sem byggt var upp á þessum meinta helgunarsvæði. Þannig að þetta yrði allt manneskjulegra fyrir íbúa í hlíðunum og fólk sem ætti þarna leið og það væri hægt að nota fleiri samgöngumáta á þessum stað. Ef við ætlum að skoða stokk, þá getum við ekki skoða hann sem einu mögulegu lausnina, við verðum að skoða fleiri möguleika og athuga hvað hagkvæmast, hvað best fyrir umhverfi, hvað gerir borgina góða, hvað gerir samfélagið gott og hvernig þjónum við öllum þeim ólíku hagsmunum sem eru í húfi hverju sinni, ekki bara þeirra sem eiga leiðum akandi, heldur líka allra hinna. Þannig að ég styð að þetta verði sent til borgarráðs, til rýningar en legg til að það verði fleiri kostir rýndir á sama tíma. Það borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir því að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og það borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir. Forseti, borgarfulltrúar, þetta svona
hálf svona lamað ansvar, þetta ekki beint ansvar, ég ætla bara að segja sko, ég held að sé bara, mér finnst bara frábært að við erum til í að ræða þetta og skoða þetta. Og þó að einhverjum finnist sko að við séum að fara einhverja Kárahnjúkaleið, við erum alls ekki að því og við erum alls ekki, eins og ég sá að einhver borgarfulltrúi hendi inn á Facebook sína rétt í þessu, að sjálfstæðismenn væri núna að leggja hlýnun jarðar lið. Þetta fáránlegt. Þetta bara fáránlegt að heyra það vegna þess og lesa það vegna þess að það að halda bara alltaf blinda auganu á það sem að gerast og það sem verður að gerast alveg næstu 20 árin. Ég leyfi mér að segja það. Það kostar líka sitt. Þó að við viljum öll að ná sama takmarkinu á endanum, þá ekkert hægt að halda því bara einhvern veginn til streitu með blindu gleraugunum að það þurfi ekkert að gera nákvæmlega á þessum staði í borginni. En allavega, mér finnst bara frábært að heyra fólki til í að skoða það. Ég held að sé líka rétt, við skoðum aðra leiðir og við fáum bara svolítið gögnin einhvern veginn aftur upp á borðið og sjáum svona, fáum eitthvað gott heildar yfirlit og fáum matið aftur upp. Það algjörlega komin tími til að ræða þetta mál og mér finnst bara gott að heyra að þetta fari áfram sína leið innan borgarkerfisins. Það borgarfulltrúi Áslaug Friðriksdóttir, lokið við það að veita ansvar, þá svarar ansvari borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þá nú að geta fá tíman hérna, ég ætla ekki að nota bara leiðarnar af Áslaugu. Ættu svo samt. Já, eins og ég sagði, gott og vel við skulum skoða þetta allt saman. Það samt ekki þannig að það verði að gera eitthvað, að það sé nauðsynlegt eða að einhver og það að við höfum kannski eða einhver okkar hafi efasemdir að þetta sé eina leiðin þýði að við séum einhvern veginn á móti því eða viljum ekki horfast í augu við það sem að þarf að gerast. Það bara rosalega brýnt að við könnum alla kosti og að við hoppum ekki á og það sem nefnilega alveg hárrétt í því sem að háttvirtur borgarstjóri sagði hérna áðan Kárahnjúkalíkinguna að það að fara í stórkallalegar framkvæmdir til þess að leysa einhvern vanda án þess að hafa skoðað aðrar leiðir, það Kárahnjúkalegt. Ef við ætlum aftur á móti að rýna þetta og rýna aðra kosti samhliða, skoða og vega og meta samfélagslega hagsmuni, efnahagslega hagsmuni og umhverfislega hagsmuni, þá við að gera eitthvað sem gott og ég get nú eiginlega sagt það, ég vil bara viðurkenna það hér. Ég efast að þegar allir þessir kostir hafi verið rýndir, að þá verði stokkur það sem allir verði sannfærðir En það mun bara koma í ljós. Það borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir, lokið við það að svara andsvari. Þá til andsvörin lokið og þá borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir fyrirgefðu næsta máldagskrá. Forseti, borgarfulltrúar, þetta ágætis umræða. Það sem ég velti aðallega fyrir mér í þessari umræðu, hvort þetta sé stórkallalegt eða ekki, að þá kemur fram í aðalskipulagi Reykjavíkur varðandi Miklubrautina að það eigi að skoða bæði stokkalausn eða jarðgöng. Þannig að þetta nú bara þegar í aðalskipulagi Reykjavíkur og það þörf á að framkvæmdir verði metið með tilliti til loftgæða og hljóðvistar. Þannig að þetta nú til staðar í dag. Þannig ég tel að það sé mjög æskilegt að þetta verði skoðað og ekki bara stokkurinn, því að líka tala jarðgöng í aðalskipulaginu, að ég tek undir það sem að borgarfulltrúi Sóley Tómasdóttir sagði hér áðan, að það verða fleiri kostir skoðaðir. Auðvitað það þannig að við eigum að geta ferðast borgina á allan þann hátt sem mögulegt og auðvitað við hlynnt vistvænum samgöngum. En það auðvitað staðreynd að bílarnir og umferð á þessu svæði töluverð og verður væntanlega meiri með uppbyggingunni sem mun eiga sér stað, til dæmis ef að Landspítalinn verður byggður þarna og síðan uppbyggingin sem að fara alls staðar þarna í kring. Þannig að ég tel þetta sé fín umræða, en auðvitað þarf að skoða þessa leið og líka aðrar leiðir, því að ég sammála því að það ekkert víst að stokkur sé endilega lausnin. Það getur vel verið að það sé eitthvað annað. Þannig að ég
fagna þessari umræðu, en ég tel að þetta sé ágætt að vísa þess til borgarráðs og skoða þetta betur hvaða leið eigi að fara í þessu efni. Borgarfulltrúi Guðfinna Jóhanna Guðmundsdóttir hefur lokið máli sínu. Fleiri hafa ekki hvatt sér hljóðs. Borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson ætlar að taka til máls. Já, forseti, þetta svo sem ágætt að menn komi hér upp og tjái sig og svona með nokkrum hundshaus að samþykkja það að athuga hvort að þetta sé vitlaust, eins og einn borgarfulltrúinn orðaði það, ætlar að athuga hvort þetta sé vitlaust og hvort að við leyfum þessu að lifa. Ég bara gæti sagt margt svona einhvern veginn aðkomu að tillögum sem lagðar eru fram í borgarstjórn. Það ætlar kannski að sitja á mér, svo ég segi nú ekki eitthvað sem að kannski verið betur ósagt, en kann illa við svona orðalag og að þetta sé kárahnjúka leiðin eða eitthvað svoleiðis sko. Bara vinsamlegast reynið aðeins að fjalla það sem við erum að leggja hérna fram og fara ekki út víða völl og fara ekki að ímynda sér einhverja tóma vitleysu eins og það með þessu þá séu sjálfstæðismenn að lýsa því yfir að þeir séu á móti fólki sem hjólar eða á móti fólki sem að tekur strætó. Það bara svo víðs fjarri. Það bara ekkert sem kemur þarna fram og ekkert var sagt hér sem að gefa tilefni til slíkra bollalenginga og hugrenninga. Fyrir utan það náttúrulega að því ég hef heyrt þetta áður sko, að það einhver viðmið hér við borgina Bogota í Kólumbíu sem telur 8 milljónir manna og eitthvað sem einhver borgarstjóri sagði einhver tímann sem borgarstjóri í Kólumbíu. Ég bara því miður alveg sama hvernig ég sný mér í hringi, ég get ómögulega komist að því hvernig þetta getur átt við okkur og hvaða erindi þá inn til okkar. Ég bara næði ekki. Þannig að við skulum halda okkur við það sem að hérna sagt og þetta vitlaust eins og einhver sagði. Þá eru íbúarnir allir á bara sem hálf vitlausir og þá það sem þeir hafa verið að senda okkur og senda ráðurum og senda borginni allt saman tóm vitlaus og þeir bara skilja ekki neitt og þeir skilja ekki að þeir eiga náttúrulega að anda sér vondu lofti vegna þess að annars værum við ekki að vinna í anda ráðstefnunar í París loftkæði. Ég bara bið borgarfulltrúum það að hægja aðeins á sér og hugsa aðeins betur. Í hverfisskipulaginu sem lagt var fram í umhverfisskipulagsráði, það að segja að það eru drög að verklýsingu sem lögðu verið fram. Þetta eru mjög þykkir og miklir doðrantar þar sem farið mjög nákvæmlega yfir flesta hluti. En þar var eins og ég benti á í því ráði hvergi minnst einasta orði á þennan stokk. Hann þó minnst í aðalskipulaginu og hann var þó í aðalskipulaginu 2001-2024 og þar var reyndar teiknaður inn á korti svona til bráðabirgða til málamynda þannig að mér sæi að þarna gæti hann legið einhvers staðar þessu róli. En í aðalskipulaginu núna eins og þeir borgarfulltrúar þekkja sem hafa farið yfir skipulagsmálin þá á hann hvergi á uppdráttum þannig að það er svona dregið úr vægi þessa blessaða stokks og hans hins vegar getið í texta. Og þar sem að þessu var hvergi getið í hverfisskipulaginu sem náttúrulega mjög skrítið, ættu þetta að vera þar inni eins og allt annað sem að snýra hríðunum og þá vildum við þetta taka þetta hérna upp og fá það fram hver afstæðan væri til þessara framkvæmdar sem að margir telja að sé mjög mikilvægt og ég held að það sé alveg rétt. Það eru þetta algjörlega á hreinu, sko, hver er eitthvað á móti því að skoða aðra kosti? Hérna kemur fólk upp og segja, já, ég er algjörlega á móti sem að skoða þessi aðri kostir. Og hvað? Auðvitað má skoða alla kosti. Er það einhver nýmæli að menn við skoða kosti? Auðvitað ekki. Auðvitað fara menn yfir alla kosti og sjá hvað er skynsamlegast og hvað hefur mesta arðsemi í sér í víðtækum skilningi. Ekki bara peningalega, heldur í víðtækum skilningi. Ég þeirra skoðunar komi ekki annað í ljós að það bendi allt til þess að það sé stokkurinn og að hann geti náðist góð sátt, hann náðist góð sátt við alla flokka hér í borgarstjórn árið 2008 og ef ég má ekki vitna aftur til ársins 2008 þá held ég að við séum nú farin að koma á einhverja nýjar slóðir.
Ég vitna bara í 2008 með sýnist, 2005, 2007, hvað sem er. Og ef maður vil ekki standa við þau orðsýn, þá bara koma hérna upp og segja það þegar við skiptum skoðun. Það er öllum heimilt að skiptum skoðun, allt í lagi með það. En þetta er nú einu sinni það sem liggur bara fyrir, það sem fólk hefur sagt og hvaða skoðunir það hefur. Og þá ekki síst það að þessi lausn stokkinn, hún náði svo langt eins og menn þekkja af því að það var almenn sátt það í borgarstjórn. Og það er ekkert einn sem sagði eitthvað heldur, bara sagði öll borgarstjórn einum rómi að það bæri að stefna því að setja Miklubraut í stokk með tilliti til þeirra gæða sem það mun skapa fyrir þá íbúa sem það er. Það hefur ekkert með íhaldssemi að gera eins og einhver sagði hér áðan, einn borgarfulltrúinn sem fór nú ansi mikinn. Þetta hefur ekkert með íhaldssemi að gera. Það er kannski miklu meiri íhaldssemi að gera ekki neitt. Og það er svona það sem ég er auðvitað gagnrýna. Og ég gagnrýndi það áðan og það fór eitthvað fyrir þann borgarfulltrúa sem hér tók til máls og er formaður umhverfis- og skipulagsráðs að ég gagnrýndi meiri hlutan í umhverfismálum. Ég er gagnrýna fyrir það að gera mest lítið og fyrir þá íhaldssemi. Það hlýtur þó að vera íhaldssemi. Það hlýtur þó að vera íhaldssemi að gera mest lítið. Ég lít ekki að sjálfa mig sem íhaldsmann, alls ekki. Ég lít að sjálfa mig sem hægrimann, það er ekkert íhaldsmaður. Men bara velja það orð fyrir íhaldsmann, fyrir hægrimann, það er ekki svo. Og þannig að þetta er auðvitað framsækin tillaga. Þetta er mjög framsækin tillaga þegar hún var lögð fram árið 2008 og mennið auðvitað taka henni þannig. Þannig að ég er hérna með bókun sem að ég legg fram fyrir hönd borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og ég ætla að lesa hana með leyfi forseta. Að beina umferð sem nú fyrir Miklubraut í stokk mun hafa jákvæð áhrif á lífskeiði íbúa í Hlíðunum sem hafa ítrekað kallað eftir slíku samgöngumannvirki. Svifryks- og loftmengun og hávaði frá umferð mun minnka. Ekki síst er mikilvægt að með stokkalausn mun öryggi gangandi og hjólandi aukast verulega. Þegar umferð ofanjarðar hefur minnkað mun skapast tækifæri til að þétta byggð þar sem áður var götustæði og hlíðarnar verða loks eitt hverfi. Á þeim kafla þar sem meginþungi umferðar mun fara stokk verður yfirborð Miklubrautar að rólegri borgargötu. Umferðarstokkur sem nær frá Snorrabraut og austur fyrir gatnamót Kringlumýrarbrautar og Miklubrautar mun greiða fyrir jöfnu flæði umferðar og mun gera mögulegt að gera mislæg gatnamót á 2 stöðum á þessum kafla sem verða ekki fyrirferðarmikil og mun hafa hverfandi áhrif á umhverfið. Það eru gatnamót Miklubraut og Kringlumýrarbraut og Miklubraut Lönguhlíð, en með stokk verður Kringlumýrarbraut í þeirri hæð sem hún er nú. Talningar sýna að 70% umferðar eigi ekki erindi íbúðargötur Hlíðanna og muni því fara stokk. Þessa bókun okkar borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins legg ég hérna fram og svo skulum við fara yfir þetta og bið borgarfulltrúa að sitja á strák sínum og vera ekki að gefa tillögum sem við flytjum þó einhvern að þær séu vitlausar. Borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans og við byrjum á Hjálmari Sveinssyni borgarfulltrúa. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég má til að byrja með að greipa til varna fyrir borgarstjórn í Bogota og þó að Bogota sé fátæk borg og kannski ekkert ægilega fræg, þá var sem sagt sá borgarstjóri frægur fyrir það að ná ótrúlegum árangri í að skapa vistvænar samgöngur sem að komu sér einkanlega vel fyrir hina fátæku stéttir manna í þeirri fátæku og ótrúlega stéttskiptu borg, það sem var ógeðslega dýrt að eiga bíl fyrir fátækt fólk. Það má til þess að skýra þetta út fyrir borgarfulltrúanum Júlíusi Vífli, ég er reyndar oft gert áður, að þá snýst þetta það að gatnakerfið í borginu eru takmörkuð verðmæti og þegar við erum með takmörkuð verðmæti þá ber okkur að nýta þau verðmæti sem allra best og sem hagkvæmastan hátt. Strætó með 80 farþega, hann nýtir þessi takmörkuðu verðmæti samgöngukerfisins miklu betur heldur en 80 einkabílar sem að taka gríðarlegt pláss á götunum. Borgarfulltrúinn ætti að þekkja þetta ágætlega því að fyrir samflokksmaður hans, Gísli Marteinn Baldursson, stóð fyrir því að tekin var mynd af því hversu margir hvernig eitt strætó með 50 manns, hvaða pláss hann tekur í götunni og samsvarandi fjöldi manna á reiðhjólum og samsvarandi fjöldi manna á
einkabílum. Þetta reyndar frægt tema og á plakkötum út allar borgir. En mér langaði líka að gera athugasemd þegar ég var svolítið hissa á því að borgarfulltrúinn sagði að það hefði ekki verið gert neitt. Það dálítil einsýni, það var lögð hér gríðarlega flott hjólabrú sem mjög áberandi yfir Elliðarósa með stórum járnvinklum, gríðarlega vinsæll, það ekki neitt. Það var sett 1 milljarður í Hverfisgötuna til að gera hana svona vistvænni og fallegri borgargötu með fallegum gangstéttum, hjólastígum og svo framvegis. Það var Borgartúnið var tekið í gegn. Auk alls þess fé sem hefur verið lagt í hjólreiðastíga út alla borg. En það ekki neitt og ber að skilja það þannig að þessi bara eitthvað ef það fyrir eina tegund að faramáta. Það eitthvað? Eru hjólabrýr, hjólastígar, gatnagerð ekki neitt? Borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson hefur lokið að veita andsvar og þá svarar borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson andsvari. Já, forseti, við borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson erum orðnir svona eins og kallarnir þarna í brúðuleikurunum. Við erum alltaf tveir að eiginlega tala það sama af því að hér kemur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi iðulega upp og talar eins og hér séu einhverjir í salnum sem eru bara algjörlega á móti hjólandi fólki og móti þeim sem keyra strætó, móti þeim sem taka strætó og allt þetta. Þetta náttúrulega bara, ég vildi bara leiðrétta svona kannski 300. skipti að svo ekki ágæti borgarfulltrúi. Ég hef margoft lýst því yfir, við þurfum að bæta almenningssamgöngur, við þurfum að vinna því að bæta almenningssamgöngur, við þurfum fólk til að taka meiri þátt í að nýta almenningssamgöngur, taka strætó þegar það mögulega getur. Og þá náttúrulega snýrað okkur að gera bara almenningssamgöngur það þægilegar að það geti verið góður kostur fyrir þá sem að fara á bílum til vinnu og til og frá og hvert sem þeir fara. Svo náttúrulega kemur að hjólandi líka, við sjáum það bara að það virðist vera svo að það svona heldur að kúrfan að flytjast út varðandi notkun reiðhjóla og það getur verið að það sé bara svona komið að því að það sé ekki mjög margir aðrir sem að geta farið að nýta sér þann kost. Það bara getur ekki hendað öllum eins og við sjáum í ýmsum ástæðum en það gott að sem flestir geti haft tækifæri til þess og auðvitað styðji við gerð hjólreiðastíga og gerðum þá hjólreiðaáætlun sem byggt á síðasta kjörtímabili þegar Sjálfstæðisflokkurinn var hér við völd. Þetta þekkja menn og allir saman og ég held að menn ættu að reyna að einbeita sig í því sem við erum að tala sem þessi blessaði stokkur og með hvaða hætti við getum farið af stað með það og auðvitað þurfum við að reikna hann út og komast að því hvort að hann sé ekki arðbær. Ég ítreka það og ég alveg viss það að hann það. Og svo skulum við bara standa saman í því og taka þetta fyrir í umhverfis- og skipulagsráði og reyna að vinna málunni eitthvað framgang og gæta því að þetta verði ekki ein af fjölmörgum tillögum ágætum sem að minnihlutinn hefur verið að leggja fram hér í borgarstjórn og borgarráði sem síðan eru settar ofan í skúfu og það þess vandlega gætt að þær sofni svefninum langa í þeim skúfum. Borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson hefur lokið við að svara andsvari og þá komið að hv. borgarstjóra að veita andsvar. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, mér finnst nú svona auðvitað leiðilegt að hafa sært borgarfulltrúa Júlíus Vífill Ingvarsson. Það var svo sem ekki ætlunin. En það voru nokkur atriði í hans máli sem að svona vöktu athygli mína í hans seinni ræðu. Það var náttúrulega, hann segir að þessi tillaga sé mjög framsýn og framsækin en hafnar allri samlíkingu við Kárahnjúkavirkjun. Kárahnjúkavirkjun þótti mjög framsækin og framsýn hugmynd á sínu tíma. En vissulega stórkallaleg og henni var ætlað að bjarga ákveðnu svæði fyrst og fremst á stórkallalegan hátt. Það var samlíkingi sem ég tók hérna. Varðandi útblásturinn, það eitt af því sem við þurfum að svara. Útblásturinn væntanlega hverfur nú ekki þó að hann sé færður þarna undir jörðina og einhvern tímann kemur hann út. Það eitt af því sem þarf að skoða. Varðandi það hvernig við viljum haga samgöngumálum hér, þá hef ég svo sem kannski, og það er kannski nokkuð til í því, ég hef kannski einhver leyti haft borgarfulltrúa Júlíus Vífill Ingvarsson fyrir rangri sök hér miðað við það sem hann er að segja hér áðan, því ég hef alltaf litið á hann svona sem ákveðin tákngerving ákveðna hugmyndafræði varðandi samgöngumáta og svona samgönguhugsun
svona, þú veist, þar sem að einkabíllinn í fyrirrúmi og aðrir samgöngumátar eru svona hliðar einhvern veginn fyrir einhverja aðra. Og auðvitað er þannig sko að þægindi til dæmis sem mælikvarði mjög persónubundið. Það er mjög erfitt að segja, þú veist, það sem er þægilegt fyrir einn þarf öðrum ekki finnast þægilegt. Þannig að það er erfitt að nota þægindi sem mælikvarðan fyrir samgöngumáta. Auðvitað er þægilegast kannski í raun og veru fyrir alla að fara bara einir út í einkabíl, helst sem í bílskúr og þá heitur og keyra frá A til B. Það má vel vera, en það er ekkit endilega best fyrir viðkomandi eða best fyrir samfélagið eða hvað sem er. Þetta er kannski ekkit endilega heilsusamlegast eða líklegast til að veita hamingju. Þannig að þægindi er svona svolítið afstætt konsept þegar það kemur að því að tala samgöngur eins og margt annað. Háttvirtur borgarstjóri hefur lokið að veita andsvar og þá svarar borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson andsvari. Já, forseti, ég vil þakka borgarfulltrúanum fyrir að koma og svona lýsa sínum kærleika á Kárahnjúkavirkjun og það er ágætt að skýra það frekar hvað hann átti við með því að þetta sé nú bara framsækið og fínt. Mér finnst þetta svolítið svona eins og segja við einhvern að hann sé asni en manni þykir bara svo rosalega vænt asna, þetta sé raunverulega bara jákvætt. En kannski við þurfum bara að ræða betur saman, ég og þessi ágæti borgarfulltrúi, ef hann hefur bara misskilið mig, en við erum vísum búin að sitja hérna saman í 6 ár og ég hef talið að það veri alveg nægur tíminn til að menn átti svona á því svona hvað menn hafa að geyma og ef að borgarfulltrúin heldur það að ég sé hér staddur í borgarstöð til að vera sérstakur talsmaður einkabílsins þá er hann einhvern veginn svona víðs fjarri og hefur ekkert alveg náð að skilja hvorki mig og þá væntanlega minn málflutning fram til þessa. En það er auðvitað batnandi mönnum best að lifa og ágætt að hann er farin að hlusta betur og átta sig á því að svo er alls ekki. Borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson hefur lokið að svara andsvari, þá veitir andsvar öðru sinni háttvirtur borgarstjóri. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, mér finnst athyglisvert að borgarfulltrúin lýsi því hér yfir að hann sé ekki sérstaklega málsvari einkabílsins og svona þeirrar hugmyndafræði sem að liggur á baki þeim ferðamáta að einkabílinn skuli vera í fyrirrúmi og aðrir samgöngumátar megi svona vera með. Því að mér hefur fundist mjög margt í málflutningi borgarfulltrúan síðustu 5 ár sem við höfum setið hér saman. Ég hef nú reyndar ekki setið hér í 5 ár en svona verið viðloðandi þennan sal í nokkuð langan tíma. Mér hefur fundist málflutningur svona heldur beinast í þá átt en mér finnst svo sem ánægilegt að hann lýsi því bara yfir borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson að við séum í raun og veru miklu meira sammála en ég hélt og hann sé í raun og veru talsmaður þess að við leggjum hér höfuðáherslu á að efla almenningssamgöngur, efla möguleika fyrir hjólandi og gangandi og þar af leiðandi til dæmis hljótum að vera sammála það að sá samningur sem var gerður hér, samgöngusamningurinn góði, varðandi eflingu almenningssamgangna árið, það hefur verið góðu gjörningur því að stundum hefur mér fundist að hann hafi talað gegn því og talið að það var ekki góð hugmynd, hann hefði frekar viljað byggja upp samgöngumannvirki fyrir einkabílinn en það er væntanlega einhver misskilningur sem það er á ferðinni hjá mér. Takk fyrir. Háttvirtur borgarstjóri hefur lokið að veita andsvar öðru sinni, þá svarar andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson. Forseti, já, það er auðvitað leiðilegt að vera í pólitík og hafa enga andstæðinga, þannig að maður verða svona einhvern veginn að búa þá til eða þeir eiga þá ekki beint og svona ákveða það bara að einhverjir hafi einhverja skoðun sem þeir hafa kannski aldrei lýst, bara til þess að það sé nú svona einhver átök í gangi. Það er svona átök á milli Reykjavíkur og ríkisins, það er nú til þess eitt sem alltaf verið að búa til, var til að halda svona einhverjum andstæðingi, þessar 2 turnum sem eru svo oft verið að tala um. Borgarfulltrúin fór nú svona yfir söguna og virðist nú vera svona rennuð fyrir honum ljósloksins svona hvaða skoðanir Sjálfstæðisflokkurinn hefur í ýmsum efnum og hvaða aðstöðu ég hef í mörgum efnum.
Og hann endaði með því að tala þennan samgöngusamning eða samning það að gera ekkert í samgöngumannvirkjum næstu 10 ár, sem ég held að hún hafi verið kallað bráðabirgðasamkomulag eða eitthvað svoleiðis, eða til reynslu, samkomulag til reynslu til 10 ára sem svolítið merkilegt. Og ég held ég bara endurtaka mig enn einu sinni í þeirri veiku von að borgarfulltrúinn sem hér talaði síðast skyldi nú kannski ná þessu. Ég þeirrar skoðunar að ríkið eigi að standa með sveitarfélögum almenningssamgöngum. Þá að koma að almenningssamgöngum og ýta undir almenningssamgöngur. Það meðal annars bara fjárhagslega svolítið sniðugt að ríkinu gera það. Og borgarfulltrúinn og fleiri, vonandi aðrir í borgarstjórn hér, geta svona hugsað aðeins hvað áttir við með því. Ég hins vegar á því að Reykjavíkurborg hafi algjörlega samið af sér í þessum samningum. Það á ekki að vera forsenda fyrir því að ríkið komi að almenningssamgöngum og standi með sveitarfélögunum að rekstri almenningssamgangna, að ekkert sé gert í samgöngumannvirkjum í svo langan tíma. Reykjavíkurborg hefur fengið af framkvæmdafé Vegagerðarinnar 1–3% í áraraðir, sennilega áratugi. Það ekki viðunandi. Reykjavíkurborg hefur verið hlunnfærð og það á að breyta því, hlunnfarin og það á að breyta því. Svo ég vona að ég hef talað nægilega skýrt fyrir borgarfulltrúann til að skilja hvað við átt með þessu. Borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson hefur lokið að svara andsvari öðru sinni og þá hefur hv. borgarstjóri óskað eftir að gera stutt athugasemd. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar, það náttúrulega athyglisvert að heyra það að hér hafi ekkert fé að ráði komið til framkvæmda á umferðarmannvirkjum frá ríkinu í áratugi. Og ég held að það hljóti þá að vera bara ansi góður díll að fá þó eitthvað til þess að efla almenningssamgöngur, því að ekki bendi neitt til þess að þessar framkvæmdir sem ekki var búið að fara í áratugi hefði verið farið í næstu áratugi heldur. Það ekkert sem bendir til þess. Þannig að það enginn að semja neitt af sér hér. Það langum við frá. Það hins vegar verið að ná inn fé í að breyta ákveðinni hugmyndafræði. Og borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson hefur lýst því hér yfir að hann sé stuðningsmaður þeirrar hugmyndafræði. Ég hafði misskilið það, ég hélt hann væri það ekki, ég veit núna hann það. Hann stuðningsmaður almenningssamgangna og uppbyggingu þeirra og eflingar og mér finnst það góða fréttir. Hv. borgarstjóri hefur lokið að gera stutt athugasemd. Og þá óskar borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson eftir að gera stutt athugasemd. Forseti, mér finnst bara svo gott að borgarfulltrúinn skuli fara inn í jólin með þessa fullvissu. Ég held að hún líði miklu betur, það verði meira gaman hjá honum og hann syngi hærra við jólatréð. Ég vona að verði gaman og óska honum gleðilegra jóla. Borgarfulltrúi Júlíus Vífill Ingvarsson hefur lokið við að gera þessa stuttu athugasemd. Hv. borgarstjóri óskar eftir að taka til máls. Forseti ágætu borgarfulltrúar, já, það fallegt að enda á þessum nótum, það í anda jólanna, þessa umræðu og ég kem nú hér upp í ræðustól til þess eins að óska borgarfulltrúi Júlíusi Vífli Ingvarssyni til gleðilegra jóla og mun svo eflaust óska öðrum borgarfulltrúum sérstaklega til hamingju og eftir. Óska þeim gleðilegra jóla. Afmæli einhvern veginn hlutur sem mér ofarlega í huga þegar kemur á borgarstjórn, en það annað mál. Hv. borgarstjóri hefur lokið máli sínu. Hér hefur komið, fleiri hafa ekki kvatt sér hljóðs. Hér hefur komið fram sú málsmeðferðartillaga að vísa tillögunni til meðferðar borgarráðs. Þau sem samþykkja það gefi merki. Það samþykkt með 15 greiddum atkvæðum. Þá göngum við til 4. liðar og útsendri dagskrár sem að